Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah ma dhaqat illa farrajahallah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala hawla wala quwwata illa billah amma ba'd. Saudara-saudara sekalian, kali ini kita akan menjelaskan sholat hari raya Idul Adha. Takbir hari raya itu ada dua bagian, yaitu takbir mursal dan takbir muqayyad. Apa itu takbir mursal? Takbir mursal ialah takbir hari raya bermula dari terbenamnya matahari hingga imam memulakan sholat id, sama ada hari raya Idul Fitri maupun hari raya Idul Adha. Sholatul id yaitu kira-kira jam 7.30 ataupun jam 8. Jamaah, apabila kita hari raya Idul Fitri waktu maghrib matahari terbenam, itu sudah kita sunat bertakbir raya sampai malam, sampai pagi, dan berhentinya setelah imam bertakbiratul ihram mendirikan sholatul id, hari raya Idul Fitri. Begitu juga hari raya Idul Adha, matahari terbenam kita takbir mursal sampai imam itu berdiri dan bertakbiratul ihram pada hari raya Idul Adha itu. Itu namanya takbir mursal. Kedua-dua raya itu ada takbir mursalnya. Dan takbir muqayyad itu apa? Takbir muqayyad itu hanya bagi hari raya Idul Adha saja. Bermula daripada subuh pada hari Arafah 9 Dzulhijjah hingga waktu asar akhir hari tasyrik, yakni 13 Dzulhijjah. Itu hanya bagi hari raya Idul Adha saja. Takbir muqayyad disunatkan setiap kali usai daripada sholat 5 waktu, sholat Jumat, sholat rawatib, dan sholat jenazah. Habis sholat takbir, itu namanya takbir muqayyad. Habis sholat duhur takbir, habis sholat asar takbir, habis sholat maghrib takbir, sholat subuh takbir. Kalau hari Jumat juga takbir. Bahkan kalau ada jenazah sunat takbir muqayyad itu. Jadi masanya lama, mulai daripada 9 Dzulhijjah sampai 13 Dzulhijjah sampai hari tasyrik terakhir. Itu namanya takbir muqayyad. Takbir muqayyad disunatkan setiap kali usai daripada sholat 5 waktu. Jadi kalau sholat hari raya Idul Fitri tidak ada, sebentar saja, itu hanya takbir mursal, mulai daripada matahari terbenam takbir sampai malam, sampai pagi. Paginya selesainya setelah imam sholat hari raya Idul Fitri itu takbiratul ihram, dah tak boleh lagi takbir. Tapi takbir hari raya Idul Adha itu lama. Habis sholat takbir. Tapi bagaimanapun hari raya Idul Fitri itu lama. Walaupun tak ada takbir, berraya selama 1 bulan. Ya kan?
Sebetulnya kalau nak ikutkan hari raya Idul Fitri itu tak seberapa apanya besarnya, takbirnya tidak ada, tapi kunjungannya cukup meriah, ceria. Kenapa? Itu pengaruh puasa 1 bulan. Hari raya Idul Adha puasanya cuma 1 hari, yaitu 9 Dzulhijjah puasa. Dan takbirnya lama, sampai selama 5-4 hari lah begitu. Para jemaah kalau hari raya Idul Adha ada kunjung-mengunjung tak? Ada tapi tak seberapa. Jemaah mungkin tidak bermaaf-maafan seperti syahdunya pada raya Idul Fitri. Saudara sekalian, bagi jemaah haji mereka di dalam ihram, bagi jemaah haji yang masih dalam ihram, belum dia melontar Jamratul Aqabah, itu afdal membaca talbiyah. Sebaik-baiknya tak perlu bertakbir, tak perlu bertakbir. Maka jemaah haji yang belum lagi melontar Jamratul Aqabah, belum tahlul awal, dia lebih afdal membaca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Setelah melontar pada malam raya, biasanya melontar pada malam raya, siapa yang lebih awal dia melontar Jamratul Aqabah 1 tempat, baru ambil gunting tahallul. Bergunting biasanya di tepi-tepi Jamrah Aqabah itu. Jamrah Aqabah itu separuh perigi membelakangi kiblat. Bismillah ya Allahu Akbar, Bismillah ya Allahu Akbar. Batunya pastikan masuk ke dalam jamrah. Setelah 7 kali bermakna kita sudah boleh tahallul awal dan boleh bercukur, dan ketika itu kita mulai takbir Allahu Akbar, pulang ke kemah. Dan sebagian mereka pulang ke Aziziyah, pulang ke Shisha, di mana Asya itu masih di luar Mina. Maka kalau untuk besoknya ketiga jamrah, bermula daripada Jamratul Ula, Jamratul Wusta, dan Jamratul Aqabah. Jadi Jamratul Aqabah ini yang kemarin, yang semalam itu tempat melontar pertama, sekarang yang terakhir. Keesokan harinya Ula, Wusta, Aqabah. Semuanya memerlukan batu 21 batu 777. Jamaah pasti bermalam di Mina. Kalau tidak kena bayar dam. Maka orang yang tinggal di Shisha, yang tinggal di Aziziyah itu kena melontar malam. Supaya paham, karena menunggu larut malam, menunggu jam 12 ke atas baru boleh pulang ke Aziziyah ataupun ke Shisha. Bagi jamaah yang tinggal di Mina, memang ada di kemah di Mina, maka tak perlu kita berada di tepi-tepi itu, kita pulang ke Mina, karena Mina itu kawasan Mina. Yakni orang yang bermalam di Mina itu orang yang orang semuanya bermalam. Kalau sudah berada di kawasan Mina, itu tak perlulah susah-susah, memang bermalam di situ. Kita doakan jamaah haji tahun ini mudah-mudahan lancar, dimudahkan Allah, dan mereka semuanya memperoleh haji mabrur.